Sema tiko mai ena vatavata ni mona livaliva, live stream ena veibogi. Au kidavaki kemuni tale vakadua ena yakavi nikua. Sega niu guilecava na turaga na italatala. Au kila ni da sa masulaka tiko mai na nona bula, da sa taleitaka tiko na nona wasea tiko na vosa ni Kalou vei keda. Na dina ga ena veisereki, me vaka da sa raica tiko mai. Na bogi nikua, au gadreva meu kidavaki koya na turaga na italatala. Vinaka vakalevu na nomuni tiko vakalevulevu. Eda sa qai rogoca oti wale tiko ga e dua na matasere. Na dina ga. Tou gole sara tiko mai Narere kei Tuirara. Na yacadratou tiko na Soul Trinity Gospel Trio. Vei kemudou na turaga, vinaka vakalevu na nomudou solia tiko na nomudou gauna mo dou mai vakaitavi ena yakavi nikua. Vei keda kece sara, mai vua e gone taudua ki vua e qase taudua, au vakavinavinaka vua na Kalou ena nomuni bula, kau veikidavaki tiko ena yaca ni Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni tiko na turaga, na marama, mai dua tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka e cacavukavuka, sa vakasakaya na kena levu. Au sureti keda me lolou na uluda me na dua na noda masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu, itikotiko ni Kalou na Tamada, na Tama i Jisu Karisito, na Kalou levu, na Kalou ka buli lomalagi kei vuravura kei na veika kece ga e tu kina. Kemuni na Alifa, na Omeka, na Kalou nei Eparama, nei Aisake, nei Jekope. Sa kilikili Tamaqu mo ni rokovi, mo ni dokai, me nomuni na lagilagi, mo ni vosa vinakataki ena bogi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Keimami sa tu vakarau Turaga me keimami rogoca na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata. Ni dolava na yalo i keimami me lutu na nomuni vosa, me kadre ka vua, ka rawa ni keimami veitavaki tale ga ena nomuni na lesu tale mai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na tiko vata kei keimami. Sureta na nomuni Yalo Tabu me na vakararamataka na itukutuku ena bogi nikua, me keimami na lesu i ke, keimami na kila ni keimami sa vakamamautaki mai na nomuni vosa, baleta ni vosa dina, vosa savasava, uasivi ni keimami tugana ki na loma i keimami. Vinaka vakalevu nomuni rogoca neimami masu na bogi nikua. Oqo saka neimami masu ni kerekere, sega na yaca tani, yaca saka ga ni Luvemuni tabu Jisu, na neimami isoro ka yaco me neimami iVakabula. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Jisu sa voleka dina mai. Amen. Kaya vei keda na iVola Tabu, kaya koya, io au sa voleka, io ena mata ni katuba. Na dina, na ka dina e veisereki. E sega tale ni dua na ka, turaga kei na marama, e sereki keda ena bula oqo. Ka vakabulai keda tale ga. Me vaka e kaya na iVola Tabu, kaya na Turaga Jisu ya. Ena Joni 8 tikina e 32 e kaya, ia ni dou sa kila na ka dina, ia na ka dina ena sereki kemudou. Ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Jisu na dina, o koya na vu ni dina, o koya na ka dina, o koya e dina vakaidina. E dau dina tu ga o koya, sega vakadua ni dau lasu. Da sa rogoca tiko na itukutuku. Macawa sa oti kei na macawa oqo ena bogi. Eda vinaka vakalevu na vakarorogo tiko ena live stream ena veibogi, ena bogi nikua. Au sa kerea kina me ni yalovinaka ni kakua ni calata. Baleta au sa kaya oti, au na kaya tale ena bogi nikua. Sa kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ni o sa kila na ka dina, o na qai rawa ni o kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na dina. Na dina, turaga kei na marama, e vulici, eda vulica. Ni ko sa vulica mo kila na dina, o na qai kila na ka kece ga e dina. Ni o sa kila na ka kece ga e dina, o na qai kila na ka kece ga e lasu. Na dina e veisereki, na dina e veivakabulai. Na lasu e dau veivakarusai, turaga kei na marama. Eda sa vulica tale ga me baleti koya na vu ni dina. Oya na Turaga na Kalou, Jisu Karisito kei na Yalo Tabu. O ratou na vu ni ka dina. O ratou na vu ni dina. Sa vulica tiko ya. Ia, da raica tale ga e dakuda, da vulica na macawa sa oti, ni tiko tale ga na daulasulasi, na vu ni ka lasu, ya na tevoro o Setani. Rau na kalou qo rau tiko ruarua e vuravura nikua. Dua na Kalou dina, na Kalou levu Jiova, Jisu Karisito kei na Yalo Tabu. E tiko tale ga e dua na Kalou. Kaya tiko vei keda na Turaga o Jisu, da vulica na macawa sa oti, kaya o koya, raica na tevoro, o koya na turaga ga ni vuravura oqo. E sega ni Kalou. Ni sa sega ni Kalou, turaga kei na marama, kakua ni qarava. Kakua ni qaravi koya. Qarava ga na Kalou dina baleta o na bula kina. Talairawarawa ena vosa ga ni Kalou. Qarauna, au sa kaya tiko na macawa sa oti na bogi, da sa bula ena dua na dela ni gauna sa levu na veilasutaki. Gauna oqo eda sa raica na loma ni lotu, sa bosoki vata na dina kei na lasu. Erau sa bosoki vata. Ia na gauna tale ga oqo baleta ni da sa yacova yani na ivakataotioti ni gauna kei vuravura. Eda sa raica edaidai, turaga kei na marama, na lasu sa laveti me dina. Ia na dina sa buturaki sobu me lasu. Qarauna vakavinaka. Baleta eda sega ni kurabui kina ya. Sa kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai. Ia au sa nuitaka ni da na dabe, da na vakarorogo. Nomuni dabedabe, masulaka tiko nomu bula. Baleta me vosa vei iko na Kalou, me vukei iko na Kalou na nomu digidigi. Mo digitaka na bula, baleta mo kalougata kina na bula oqo kei na bula sa bera. Io, na ka dina ena sereki kemudou. Noda ulutaga na bogi edaidai, turaga kei na marama, e kaya toka, na nomudou siga vakavuvale. Ya na noda ulutaga ena bogi nikua. Kaya tiko vei keda, turaga kei na marama, ni oti ga na nona veibuli na Kalou mai na ivakatekivu, sa lesia sara ka vakatikitikitaka e dua na siga ena loma ni dua na macawa, vitu na siga, me nomudou siga vakamatavuvale. Na siga oqo, kaya vei keda na iVola Tabu mai na were o Eteni, rau na voda Atama kei Ivi. Na siga oya dau siga marautaki. Rau sa dau nanamaki kina na loma ni macawa. Baleta, turaga kei na marama, rau masulaka ka kerea me yaco mai na siga oya. Baleta ni dau solia vei rau na vakacegu mai na nodrau cakacaka, ka dau kauta mai na marau. Baleta ni siga oya eratou dau tiko vata kina kei na Kalou. Mai na were o Eteni. Rau sa dau nanamaki ni sa dau yaco mai na Siga Tabu. Veiwekani lomani, kaya vei keda na iVola Tabu, eratou sa dau tiko kina na Kalou vata kei rau na voda, Atama vata kei Ivi. Sa vinaka. Vei keda na bogi edaidai na taro, na siga cava sara mada na siga oya? Se koya na nomudou siga vakamatavuvale. Sa da na lesu ena ivakatekivu. Na iVakatekivu na kena wase 1 na tikina e 1 ka vaqo na kena rorogo. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei vuravura na Kalou. In the beginning God created the heaven and the earth. Ena iVola Tabu vakaIperiu, na iVola Tabu taumada, e volai kina na vosa oqo, ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei vuravura na Elohim. Elohim, turaga kei na marama, ia na Kalou, ia vei ira na Isireli, na Jiu, era kila vakavinaka na ibalebale ni vosa na Elohim, ia na le tolu vakalou. O ratou oqo eratou veibuli mai na ivakatekivu. Na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei vuravura na Kalou. Elohim. Kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, turaga kei na marama, na iVakatekivu na wase 1, tikina e 2, e kaya vaqo na kena rorogo. A sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, a sa lala tu. A sa tu na butobuto e dela ni wasa titobu. A sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Sa yavavala na Yalo ni Kalou. Sa yavavala na Yalo Tabu ena dela ni wai. Kaya na iVola Tabu vakavavagi, o koya e lako ena dela ni wai. Koya e yavalata na dela ni wai. Ni sa kaya vei keda na tikina ena noda iVola Tabu ena yakavi edaidai, baleta ko vuravura a sega tu ni vakacokotaki. E lala tu, a sa tu na butobuto ena dela ni wasa titobu, a sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. E matai ni siga kaya vei keda, sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Qai kaya vei keda na tikina e 3. Vakatekivu na wase 1, tikina e 2, tikina e 3, kaya vaqo: Sa qai kaya na Kalou, me rarama mai, a sa rarama mai. A sa kunea na rarama na Kalou ni sa vinaka. A sa wasea na rarama mai na butobuto na Kalou. A sa vakatoka na rarama na Kalou me siga. A sa vakatoka na butobuto me bogi. Ia na yakavi kei na mataka sa kena imatai ni siga. Ni sa yavavala na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu ena dela ni wai, sa qai vosa mai e dua vei iratou. A sa kaya, me rarama mai. A sa rarama mai. Sa qai vakatoka ko koya na rarama me siga, na butobuto me bogi. O cei oqo e vosa? Joni na wase 1, tikina e 1 kei 3. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, a rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Jisu. Eratou veibuli na Kalou na Elohim. Kalou lewe tolu. Jiova na Tamana, Jisu Karisito na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Qai kaya vaqo vei keda na tikina e 5: A sa vakatoka na rarama na Kalou me siga, a sa vakatoka na butobuto me bogi. Ia na yakavi kei na mataka sa kena imatai ni siga. Karua ni siga. Kaya vei keda na tikina e 6 lako sobu: A sa kaya na Kalou, me dua na maliwa lala, me wasei kina na wai mai na wai. A sa cakava na maliwa lala na Kalou, a sa wasea kina na wai ena ruku ni maliwa lala mai na wai e cake ena maliwa lala. A sa vaka kina, a sa vakatoka na maliwa lala na Kalou me lomalagi. Ia na yakavi kei na mataka sa kena ikarua ni siga. Sa toso na siga ni veibuli mai na yakavi kei na mataka. Mai na yakavi kei na mataka. Kaya vei keda na ikarua ni siga, turaga kei na marama. Kaya na tikina oqo, na Kalou sa qai wasea na wai mai na wai, sa qai tu e dua na maliwa lala. Na maliwa lala oqo sa qai vakatoka na Kalou me lomalagi. Da vakavinavinaka, turaga kei na marama, ni ratou veibuli tiko na le tolu vakalou, eratou sa dua vata ka cakacaka vata. Eratou sa veilomani. Kaya vei keda na ikatolu ni siga, turaga kei na marama: A sa kaya na Kalou, me soqoni vata na wai ena ruku i lomalagi ki na dua na yasana, me rairai mai na vanua mamaca. A sa vaka kina. A sa vakatoka na vanua mamaca na Kalou me vuravura. A sa vakatoka na wai sa soqoni vata tu me wasawasa. A sa raica na Kalou ni sa vinaka. Raica na tikina sara e ra, tikina e 13. Ia na yakavi kei na mataka sa kena ikatolu ni siga. Na ikatolu ni siga, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, sa buli kina na vanua mamaca, vuravura kei na wasawasa. Rogoca tiko na iVola Tabu, da wilika tiko na ka e cakava tiko na Kalou. Binia na wai ena dua na yasana, sa qai tu na vanua mamaca, sa qai tea na co na kena veimataqali, na kau na kena veimataqali. Sa qai vakatoka koya na vanua mamaca oqo me ko vuravura, na wai sa bini vata me yacana me wasawasa. Sa qai yaco mai na ikava ni siga. Kaya vaqo na tikina e 14. A sa kaya na Kalou, me tu na vu ni rarama ena maliwa kei lomalagi, me wase kina na siga mai na bogi, me vakatakilakila tale ga ni tabayabaki kei na siga kei na yabaki. Ia me rau vu ni rarama mai na maliwa kei lomalagi, me vakararamataki vuravura, sa vaka kina. A sa bulia e rua na vu ni rarama lelevu na Kalou, na vu ni rarama levu me lewa na siga, na vu ni rarama lailai me lewa na bogi. Sa bulia tale ga na veikalokalo ko koya. Ka vei keda na ikava ni siga, turaga kei na marama, na Kalou e bulia na matanisiga, Kalou e bulia na vula, Kalou e bulia tale ga na kalokalo. Vei na kena ikava ni siga. Ke kaya na tikina e 19, ia na yakavi kei na mataka sa kena ikava ni siga. Na ikalima ni siga, turaga kei na marama, sa veibuli tiko na Kalou. Rogoca, e wili siga tiko na Kalou. Kaya vaqo, a sa kaya na Kalou, me vakatubura vakalevu sara na wai na ka sa lako voli, ka bula rawa. Ia me vuka voli na manumanu e delai vuravura ena maliwa ni vuravura kei lomalagi. A sa bulia na ika lelevu ka rerevaki na Kalou, kei na ka kece ga sa bula ka yavavala rawa. Sa vakatubura vakalevu na wai ena kedra mataqali, kei na manumanu vuka kece ga ena kedra mataqali. A sa raica na Kalou ni sa vinaka. Qai kaya na tikina e 23, ia na yakavi kei na mataka sa kena ikalima ni siga. Ikaono ni siga, turaga kei na marama, ka vei keda na iVola Tabu na tikina e 24. A sa kaya na Kalou, me vakatubura na bula, me vakatubura na ka bula na qele ena kedra mataqali, na manumanu yaveiva, kei na ka sa qasi voli, kei na manumanu taulasa ni vanua ena kedra veimataqali. A sa vaka kina. A sa bulia na manumanu taulasa ni vanua na Kalou ena kedra veimataqali, kei na manumanu yaveiva me vaka na kedra veimataqali, kei na ka kece ga sa qasi voli e dela ni vanua ena kedra veimataqali. A sa raica na Kalou ni sa vinaka. Qai kuria na tikina oya qai kaya, tikina e 26. A sa kaya na Kalou, me datou. A sa kaya na Kalou, me datou. Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Me datou bulia na tamata, me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yaveiva, kei vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli e delai vuravura. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Ena itovo ni Kalou sa buli koya ko koya. Na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. A sa vosa vakalougatataki rau na Kalou, a sa kaya vei rau na Kalou, drau vakaluveni, ka tubu me lewe vuqa, ka vakatawai vuravura, ka vakamalumalumutaka ka lewa na ika ni waitui kei na manumanu vuka, kei na ka bula kece ga sa qasi voli e delai vuravura. Ka vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena ikaono ni siga ena loma ni macawa, sa mai bulia kina na Kalou na iotioti ni ka e bulia ena vuravura oqo, ya sa i keda na tamata. Ni gauna sa buli keda kina na tamata na Kalou, turaga kei na marama, ka vaqo na iVola Tabu, eratou sa bose. Tou sa na vakarau bulia na tamata. Tou sa na vakarau bulia na tamata. Me ra kakua ni vaka na manumanu, me ra kakua ni vaka na ika, me ra kakua ni vaka na vunikau, me ra kakua ni vaka tale e dua na ka. Ia me ra sa buli na tamata, me ra sa itovo vata kei kedatou ka ucui kedatou. Sega tale ni dua na ibulibuli tale ena vuravura oqo me tautauvata kei keda na tamata, baleta eda buli me da itovo ka ucui koya na Kalou. Sa rauta me dau lomani keda na Kalou. Sa rauta me dau nanumi keda na Kalou. Sa rauta me dau talevi keda na Kalou. Sa rauta me dau raici keda na Kalou. Baleta o keda ga oqo eda sa buli me da itovo vata kei koya ka ucui koya. Kaya o Tevita, cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina? Se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya se raici koya? Ia na veiwekani lomani, na iVola Tabu sa kaya, o iko, o yau, o keda, eda luve ni Kalou. Tou ia, tou bulia na tamata. Vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, na gauna sa buli oti kina na tamata. Baleta na iotioti ni ka e bulia na Kalou ena vuravura oqo, ia o keda na tamata. Ni da sa buli oti na tamata, sa qai kaya vaqo na iVola Tabu na tikina e 31, ena iVakatekivu na kena wase e 1, A sa vakaraica na Kalou na ka kece ga sa bulia ko koya, ka raica sa ka vinaka sara. Ia na yakavi kei na mataka sa kena ikaono ni siga. Nanuma, vitu tiko na siga dou na macawa. Sega ni ono wale ga na siga. E vitu tiko na siga ena dua na macawa. Vei keda na bogi edaidai sa mai kaya na iVola Tabu, sa mai oti na veibuli, na iotioti ni ka e bulia na Kalou na tamata. Eda sa buli oya ena kena ikaono ni siga. Meda na raica na yakavi edaidai, turaga kei na marama, se na cava e cakava na Kalou ena kena ikavitu ni siga. E dodonu meda raica me na sauma ga vei keda na iVola Tabu. Sa qai kaya na iVola Tabu, a sa buli oti na lomalagi kei vuravura kei na lewena kece ga. Ia na kena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka sa kitaka ko koya. A sa vakacegu ko koya na kena ikavitu ni siga mai na nona cakacaka kece ga sa kitaka ko koya. A sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou, ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Rogoca, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, ena kena ikavitu ni siga na Kalou sa sega ni bulia tale kina e dua na ka, sa sega ni cakava kina e dua na ka, sa sega ni cakacaka kina ko koya. Kaya na iVola Tabu, o koya sa vakacegu. Ena vosa vakavavalagi na rest. Koya sa vakacegu mai na nona cakacaka kece ga. Qai kaya na tikina e ra, a sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Na ikavitu duadua ga ni siga, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, e tolu na ka e cakava kina na Kalou. Sega ni cakava o koya mai na imatai ni siga me yacova na ikaono ni siga. Baleta na imatai ni siga kei na ikaono ni siga, tukuna vei keda na iVola Tabu, na Kalou e cakacaka, na Kalou e veibuli tiko mai na imatai ni siga ki na kena ikaono ni siga. Ia ni sa yaco mai na kena ikavitu ni siga, turaga kei na marama, qai kaya na iVola Tabu, na Kalou vakacegu kina, a vakalougatataka, qai vakatabuya. Ena vosa vakavavalagi, God rest, God blessed, and God sanctified. E vakalougatataka na Kalou baleta ni vakacegu kina, qai kaya na iVola Tabu, sa qai vakatabuya. Na vosa oqo na sanctified. Veiwekani lomani, na kena ibalebale na vosa oqo na sanctified, sa i koya oqo. Ena vitu na siga ena dua na macawa, na ikavitu ni siga na Kalou sa qai sanctify taka. Kena ibalebale, o koya e taura na ikavitu ni siga qai biuta vakatikitiki. Sanctify taka. Sanctify taka, turaga kei na marama, kena ibalebale, ni o raica na nomu dictionary, sanctified means make something holy. You make something holy. Or make or declare holy. Na ikavitu duadua ga ni siga, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, ena loma ni dua na macawa, na Kalou e sanctify taka, make it or declare holy. Au na vola na papa mo ni raica na vosa oqo na holy. Na vosa oqo na holy, turaga kei na marama. Au sa na biuta i ke. Oqo na holy. Na vosa oqo holy. Na seventh day, tukuna tiko vei keda na tikina ya, the Sabbath day, baleta God rest, qai tukuna vei keda na Kalou e sanctify taka. Koya e vakatikitikitaka for a holy purpose the seventh day. Baleta ni sa sanctify taki e dua na ka na Kalou, ya koya e nona ya. Ko sanctify taka. It's holy, it's mine. Kaya na Kalou. Turaga kei na marama, na vitu na siga ena dua na macawa, kaya na Kalou, seventh day is mine, I sanctified it. E nona na Kalou. Ka sega ni nona e dua na tamata. Qai vakayagataki kina na vosa oqo na holy. E rua na vosa era dau vakayagataki ena siga, ena macawa. Na vosa oqo na holy, HOLY, vata kei na vosa oqo na holy, HOLI. Holiday, Sabbath day, it's a holiday. HOLI. Wekaqu lomani, vei keda na bogi ni siga edaidai, me vukei keda tiko na Kalou mo kila ni kavitu duadua ga ni siga ena dua na macawa na Kalou e sanctify-taka, vakatikitikitaka me nona. Qai kaya tiko na tikina ya, make or declare holy. Tukuna na Kalou ni kavitu ni siga qo e noqu. E vakatabui o koya. Vei keda na bogi nikua na wekaqu lomani, eda sa raica. Baleta au via kaya tiko qo vei keda, nikua sa levu na Siga Tabu. Sa levu na Siga Tabu. E tu na loma ni lotu vaKarisito. E dua ga na Kalou eda qarava. E dua ga na Turaga eda masuta. E dua ga na Yalo Tabu koya sa dau vukei keda. E dua ga na iVola Tabu. E dua ga na ivakabauta. E dua ga na inuinui. E dua ga turaga kei na marama, na Kalou na Tamada kece ga. Ia qai levu na Siga Tabu. Cava na vuna e levu kina na Siga Tabu? Baleta ni dua ga na Kalou, e dua ga na Turaga, e dua ga na Yalo Tabu, e dua ga na vakabauta, e dua ga na inuinui, e dua ga na iVola Tabu da vakayagataka vata kece tiko. Ia cava na vuna mai levu kina na Siga Tabu? Baleta ni matata tu ena iVola Tabu. Na Siga Tabu nona na Kalou, na siga ni vakacecegu, sa kaya koya na ikavitu ni siga. Koya sa vakatikitikitaka me nona, sanctify-taka. Qai kaya koya, qo noqu e tabu. Ni sa solia mai na Kalou, ni sa vakatikitikitaka na nona Siga Tabu na Kalou, kaya koya, qo noqu, sa qai solia vata tale ga mai o koya na ivakarau ni kena maroroi vakatabui na nona Siga Tabu. Sega ni vakatau vei iko. E sega. Kaya na iVola Tabu, kakua ni cakava kina e dua na ka ko sa vinakata ga se vosa wale kina. Kakua. Kaya na Kalou, qo e noqu. Na ivalavala ga, na ivakarau ga ni vakatabui ni noqu Siga Tabu qori, cakava, muria. Kaya vei keda na Kalou ena bogi edaidai, turaga kei na marama. Da vakavinavinaka baleta e levu na italanoa, levu na ivunau da sa rogoca tiko nikua, era kaya vaqo, o io, na Siga Tabu qori baleta na Kalou koya a veibuli, na Kalou koya a cakacaka, o koya ga vakacegu, qori ga e nona, o keda sega. O, sa dua na ka levu. Ni sa veibuli na Kalou, ni sa bulia na lomalagi kei na vuravura, qai buli Atama vata kei Ivi, ra kaya, sega, o Atama, Ivi, rau sega ni vakaSiga Tabu. E cava kena yaga vei rau na Siga Tabu? Baleta rau sega ni cakacaka. Yaga ga vua na Kalou me koya e cakacaka, veibuli, sa yaco mai na ikavitu ni siga koya e vakacegu. Ya na ka e tukuna na Kalou. E sega, turaga kei na marama. Nanuma tiko na noda ulutaga na bogi. Na Kalou qo na dauveibuli. O koya na turaga ni lewa, noda judge. O koya na vu ni lawa, o koya na lawgiver. O koya na noda tui. Turaga kei na marama, o koya ga e vola na nona matanitu, na nona lawa. Na nona lawa, na ivunau e 10, turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Na ivunau e 10 e tiko mai lomalagi, tiko tale ga e vuravura. Na Kalou qo e nona lomalagi kei vuravura. Na nona lawa ni nona matanitu sa i koya na ivunau e 10. Sa kila na cakacaka ni tevoro. Koya na daulasulasi, na vu ni ka lasu. Na nona cakacaka na lasutaki keda tiko. Baleta vinakata o koya me vakacalai iko ena ivakavuvuli e sega ni dina, ena ivakavuvuli e lasu. Lewa ga na nomu Siga Tabu, sega vakadua ni o kunea na iVola Tabu ya. Lewa ga na nomu Siga Tabu. Vakasiga Tabu veisiga kece ga. E sega, turaga kei na marama. Na Kalou e vola me da wilika, me da vulica, me da kila. Qo na nona Siga Tabu na Kalou. Na leqa nikua baleta ira na noda italatala era sega ni vakavulici keda tiko me ra tukuna vei keda na ka dina kei na ka dodonu. Ia vei keda na bogi ni siga edaidai, na Kalou e solia tale ga vei rau Atama kei Ivi me rau dau vakacegu ena siga oqo, oya na ikavitu ni siga mai na were o Iteni. Kalou sa vakavulici rau. Baleta nikua levu ni vakamacala eda sa rogoca. Siga Tabu qori vakacegu ga kina na Kalou baleta koya e veibuli, cakacaka. Sega, o Atama, o Ivi. Sa dua na ka levu. Ia vei keda na bogi edaidai, baleta ni Kalou buli Atama na Kalou, e buli Ivi tale ga. Da kila vakavinaka na italanoa ni veibuli. Ni sa buli rau, turaga kei na marama, ni sa yaco mai na siga ni vakacecegu, na Kalou na vakasalataki rau. Qo na Siga Tabu, qo na noqu Siga Tabu. Na Kalou na tukuna vei rau. Ni baleta ni rau luve ni Kalou, turaga kei na marama, like father, like son, like mother, like daughter. O keda, turaga kei na marama, da dau vakavulici ira na luveda ena noda lotu, noda vakabauta, noda Siga Tabu. Ira tale ga na luveda era na vakamuri keda. Sa vaka kina na Kalou mai na ivakatekivu. Vakavulici rau. Nikua, turaga kei na marama, na ivakavuvuli sa lako tiko, sega na Siga Tabu. E nona ga na Kalou mai na ivakatekivu, sega ni noda, nodra ga na Jiu, nodra ga na Isireli. Qarauna vakavinaka na ivakavuvuli ya. Lako Yani na wase e 20, tikina e 8. Sa vakamacalataka tiko me vaka au sa kaya, turaga kei na marama. Na ivunau e 10 sega ni qai mai volai ga na ulunivanua ko Saineai. Na ivunau e 10 e tu mai lomalagi, e volai tu mai lomalagi. Baleta na ivunau e 10, turaga kei na marama, eda sa vulica na bogi, ya na nona itovo, character na Kalou. E volai mai lomalagi, tu mai lomalagi. Na ivunau oqo e a beca ka sega ni vinakata o Lusefa me talairawarawa kina me muria. Ya na vuna e vakatalai tani kina o koya mai lomalagi. Na ivunau tale ga oqo e tu mai na ivakatekivu mai na were o Iteni. Rau a talaidredre kina rau na vuda, Atama vata kei Ivi. Sa kaya vei rau na Kalou, drau kakua ni tara, drau kakua ni kania. Na siga drau na kana kina drau na mate vakaidina. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai raica na yalewa ni sa yaga na kau me kakana baleta ni sa temaki koya na gata. Sa qai tauca na vuana ka kania. Sa qai kauta tale ga vua na watina. Ia na gauna rau sa kania kina sa qai yadra na matadrau, a rau sa qai kila ni rau sa luvawale. Sa kila na nodrau ivalavala ca. Na ikatini ni vunau e kaya, kakua na kocokoco. Sa tukuni vei rau, drau kakua ni tara, drau kakua ni kania. Sa tu qo na kau mo drau kana mai na were kece ga, drau kania na kena levu ga drau vinakata. Qo ga kua. Drau kakua ni tara, drau kakua ni kania. Na kocokoco sa yaco vei rau me rau talaidredre ena vosa ena ivunau ni Kalou. Kalou sa vakasalataki rau mai na were o Iteni. Ia vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, na Kalou mai na vakatekivu sa vakananumi rau tiko ena siga oya, mo nanuma na siga ni vakacecegu. Nanuma tiko na siga ni vakacecegu. Qai kaya vaqo, mo vakatabuya, e ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i cei? Jiova na nomu Kalou. Drau nanuma tiko, Atama kei Ivi, o Jiova na nomudrau Kalou. Siga ni vakacecegu drau vakatabuya, baleta na siga oqo, kaya na Kalou, e noqu. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, na ikava ni vunau, na ivunau e 10, tiko kina na nomudou siga vakavuvale. Eda sa raica na bogi na ivunau e 10 sega vakadua ni taboko. Na ivunau e 10 na tu ga ka tawamudu. Baleta na ivunau e 10, turaga kei na marama, na ikava ni vunau, tiko kina na vunau me baleta na Siga Tabu. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina, kitaka kina nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Via vakananumi keda tale na Kalou ena bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama. Kaya tiko o koya, nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Baleta eso era kaya na siga ni vakacecegu na ikavitu ni siga e nodra ga na Jiu. Qori e nodra ga na Isireli. Ia ni da raica, turaga kei na marama, na ituvatuva ni kawa ni tamata, na veitabagauna kei na kena veitabatamata, me tekivu mai vei Atama sa soli kina na ivunau oqo. Atama, drau nanuma tiko, mo nanuma tiko na siga ni vakacecegu. Vakavulici iratou kina na luvemu. Vakavulici Keni kina. Vakavulici Epeli kina. Vakavulici ira kina na luvemu. Eda kila vakavinaka na italanoa mai na were o Iteni. Me tekivu mai vei Atama. Atama na tamai Seci, Seci na tamai Inosi, Inosi na tamai Keinana, Keinana na tamai Inoki, Inoki na tamai Meciusela. O Inoki, turaga kei na marama, eda kilai koya vakavinaka. Ni yabaki 65 sa kau bulabula ki lomalagi. Baleta na cava? Koya sa talairawarawa. Talairawarawa ena ivunau ni Kalou. Eda sega ni rawa ni curu i lomalagi o Inoki vakavo sa talairawarawa ena ivunau. Kevaka e talaidredre o koya ena Siga Tabu, na siga ni vakacecegu, o koya na sega ni lako i lomalagi. Baleta ni sa ivalavala ca oqo na talaidredre ki na ivunau. Sau ni valavala ca na cava? Na mate. Meciusela, o koya na tamai Noa. Kaya vei keda na iVola Tabu me baleti Noa, a tamata yalododonu ko Noa, a rau sa dau lako vata kei na Kalou ko Noa. Wekaqu lomani, o Noa, da kila vakavinaka na gauna ni waluvu, vakabulai koya kei na nona vuvale. Baleta na cava? Baleta o Noa talairawarawa, muria na ivunau ni Kalou. O Semi, o Tira, Tira na tamai Eparama. Sa oti 2500 na yabaki, turaga kei na marama. Ena kena maroroi vakatabui tiko mai na Siga Tabu. Mai vei Seci, Inosi, Keinana, Inoki, Meciusela, Noa, Semi kei Tira, sa qai sucu o Eparama. Oti 2500 na yabaki. E vakatabui tiko mai na Siga Tabu. Maroroi tiko mai na Siga Tabu. Me yacova ni sa basika o Eparama. Eparama o koya na imatai ni tamata sa qai vakatokai koya me Jiu. Baleta era kaya tiko eso, o segai, qori na siga ni vakacecegu, na Siga Tabu qori na ikavitu ni siga. Sega, qori nodra ga na Jiu. Qori nodra ga na Isireli. E sega, turaga kei na marama. Nanuma tiko na ka e kaya na ivunau. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. O cei oya? O iko, o yau, o keda. Nanuma tiko. Siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, sa nei Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, sega, e sega ni nodra na Jiu. Sega ni nodra na Isireli. E sega ni nona e dua na matalotu. Sega ni nona e dua na kawatamata. Na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu. Ia, e nei Jiova na nomu Kalou. Kevaka sa nomu Kalou o Jiova, ke tu eke e dua vakabauti Jiova, vakadinadina Jiova, nanuma vakavinaka. Na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu, ia na nomu Siga Tabu tale ga. Ke tiko eke e dua vakabauti Jisu, Jesus only. Rogoca vakavinaka, sa yaco mai na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga. Baleta o Jisu a vakacegu tale ga mai na ivakatekivu, na gauna ni veibuli. Ya na nomu Siga Tabu. Sa vaka tale ga kina, turaga kei na marama, kevaka tiko eke, keda da sa vakabauta na Yalo Tabu. Da vakila na kaukauwa ni Yalo Tabu. Speaking in tongues, se cava ga na ka eda cakava ena kaukauwa ni Yalo Tabu, da masuta na Yalo Tabu, turaga kei na marama. Ni sa yaco mai na Siga Tabu, ke o vakabauta na Yalo Tabu, nanuma vakavinaka, na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, qori e nomu Siga Tabu. Baleta eratou a veibuli mai na ivakatekivu, eratou vakacegu kece ena kena ikavitu ni siga, eratou sa qai vosa vakalougatataka, eratou sa qai vakatabuya, eratou qai kaya, qo na neitou. E kaya na Kalou vei iko, nanuma tiko na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina, kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Tukuna tiko vei keda, turaga kei na marama, qo na vosa ni vunau. Ena sega vakadua ni taqusi me yacova ni sa lako mai na Turaga. Ena sega vakadua ni veisautaki. Ena sega ni rawa ni dua na tamata e qusia. Ni kaya tiko na Kalou, mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. O ia na veiwekani, Lako Yani na wase e 20 eda sa wilika tiko. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou, mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. O iko, se luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se nomu vada, se nomu vulagi, se nomu manumanu sa tiko ena nomu lomanibai. Ni sa yaco mai na siga oqo, wekani lomani, sa vosa tiko na Kalou vei keda, keda kece oqo eda luvena. Na Siga Tabu e nona. Kaya o koya, ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Ni sa yaco mai mo kakua ni kitaka e dua na cakacaka ko iko. Cei ko iko? Tata, nana, luvemu tagane, luvemu yalewa, nomu tamata, nomu vada, nomu manumanu, se nomu vulagi, sa tiko na nomu lomanibai. Ni sa yaco mai na Siga Tabu, tool down. Vakarokoroko, qarava na nomu Kalou. Baleta na siga ya sanctify-taka na Kalou, ya na siga ga me qaravi kina o koya. Holy. Sega ni holy, HOLI. Ko na holy qo na HI, HOLI. Ira tale ga na Idu ra dau holy, HOLI. Toka na yasana ya. Baleta ya na nona. Vakarua na wase 28 tikina e 1, rogoca na wekaqu. Ia kevaka ko ni na vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga kau na vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti cake, na qai laveti kemuni cake ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni uasivi vei ira kece ga na matanitu e vuravura. Sa vosa tiko oqo o Mosese vei ira na Isireli. Sa vakarogo me sa takosovi na Joritani, me ra sa laki tawana yani na vanua yalataki. Sa qai taura ko Mosese na ivunau ni bera ni ra takoso, vakananumi ira tale na nona tamata. Ni dou sa na lako, dou qarauna vakavinaka. Era tu mai na tai qori ira na veimatanitu era sega ni kila na Kalou, era sega ni qarava na Kalou, e sega na nodra Siga Tabu. O kemudou ga dou vakasigatabu. Nanuma tiko na Siga Tabu oqo nei Jiova. Ni dou sa lako kea, dou maroroya ka vakatabuya. Baleta kevaka kina, rogoca, kaya vaqo na tikina ya. Kaya vaqo na tikina ra ya, da wilika tale mada. Kaya vaqo, ia kevaka ko ni na vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni uasivi vei ira kece ga na matanitu e vuravura kece ga. Baleta ni sa nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Kaya vei keda na Aisea na wase e 28, tikina e 18 kei na 19. De ko a vakarorogo ki na noqu ivunau, sa na qai vaka na uciwai na nomu vakacegu, ka vaka na ua ni wasawasa na nomu cakacaka dodonu. Na nomu kawa sa na vaka na nuku, kei na luvemu era na vaka na mata ni nuku. Ena sega ni muduki se bokoci na yacana mai na mataqu. Ke ko a vakarorogo wale ga ena noqu ivunau, sa na vaka na uciwai na nomu vakacegu. Talairawarawa ga vua na Kalou, muria na nona ivunau, talairawarawa ena nona vosa. Wekani lomani, ni ko sa talaidredre, kaya vei keda na iVola Tabu, rogoca vakavinaka, na nomudou ivalavala ca ga, nomudou talaidredre ga, qori ena kemudou kuita. Na nomudou talaidredre ga, nomudou ivalavala ca ga, qori ena kemudou kuita. Sa noqu masu ena bogi edaidai, na veiwekani lomani, raica mada na uciwai, na kena maravu i ra sara, na iyai taba toka i ra. Ni sa yali na Kalou ena noda bula, ni da sa talaidredre ena nona ivunau, raica na ua ni wasawasa oya, voravora. Ena voravora na bula, ena voravora na ilakolako. Tatavutu, tatacaqe na tamata, baleta ni da sega ni vakarorogo ena vosa ni Kalou, na ivunau ni Kalou. Rogoca na wekaqu, ke o vinakata ena bogi edaidai nomu vakacegu me vaka na uciwai, wekani lomani, talairawarawa ga ena nona vosa na Kalou, na nona ivunau. Baleta qo na vosa ni yalayala ni Kalou, sega ni nona vosa e dua na tamata, sega ni vosa nei Aisea, sega ni nodra vosa na italatala, ia e vosa ni Kalou. Vei keda na bogi edaidai, rogoca na iVakarua na wase 4. Mosese sa vakasalataki ira tiko na Isireli. Mo ni kakua ni kuria na vosa kau sa vakarota vei kemuni. Mo ni kakua tale ga ni vakalailaitaka. Mo ni vakabauta kina na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou kau sa vakarota vei kemuni. Qo na leqa nikua. Baleta sa da dau vakuria, eda vakalevutaka na vosa ni Kalou. Sa laki kune kina ni da tamata lasulasu. Sa laki kune kina ni cala na ka eda cakava. Kakua ni vakaikuritaka. Kakua ni vakalailaitaka. Kakua ni kauta tani na vosa ni Kalou. Vunautaka ga na vosa. Kaya Paula vei Timoci, vunautaka ga na vosa. Kaya Paula, o au meu qai vakalomavinakataki cei? Na Kalou se na tamata? Ia kevaka kau sa vakalomavinakataki ira ga na tamata, au sa qai sega ni talatala ni Karisito. Na luvequ lomani, na Kalou e lomani iko. Sa kila na luvequ, na vosa ni Kalou dau vaka na itukituki. Dau mosi na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou vaka na iseleiwau. Qarauna vakavinaka o koya e gata ruarua. Qarauna vakavinaka na vosa ni Kalou. Kaya vei keda na iVola Tabu, na vosa ni Kalou vaka na yameyame ni bukawaqa, na luvequ, qarauna vakavinaka. Qarauna tiko. Na Kalou e vosa tiko. Na Kalou e vola na nona ivola, na nona vosa, baleta meda wilika, meda vulica, meda kila na ka dina. Meda vulica na talairawarawa. Meda vulica na caka vinaka. Talairawarawa vua na Kalou. Qarauna, kakua ni vakaukauwataka na lomamu. Au a vunau tiko na macawa sa oti me baleta na ivalavala ca e sega ni bokoci rawa. Na ivalavala ca e sega ni bokoci rawa, sa i koya na noda vakararawataka na Yalo Tabu. Sa lako mai na Yalo Tabu, sa mai vosa vei keda, sa mai tukuna vei keda na ka dina. O qai sega ni muria na nona vosa, iko sa vakararawataki koya. Qori na ivalavala ca e sega ni bokoci rawa. Kakua ni bokoca na cakacaka ni Yalo Tabu. Kakua ni vakaukauwataka na yalomudou. Talairawarawa vua na Kalou. Baleta o na kalougata kina. Kaya vaqo vei keda na tikina eda sa wilika oti. Kevaka dou vakarorogo, na kau na qai laveti kemudou cake. Dou na qai matanitu levu, dou na qai matanitu rogo. Kevaka eda vinakata na noda vanua me vanua vinaka. Sa rogoci tiko turaga kei na marama na levu ni leqa sa tu i vuravura ena gauna edaidai e Viti. Baleta ga o keda da sega ni lesu tiko vua na Kalou. O Viti da kila vakavinaka na vanua, na matanitu lotu vaKarisito. O Viti na vanua lotu. Ia sa vakacava edaidai? Sa sega. Baleta o keda da sa lako tani mai ena mata ni Kalou, da sa muria so na ivakavuvuli sega ni vakalou, sega ni vakaivolatabu. Eda kaya ni da lotu. Nikua sa sega na lotu. Sa da lotu ga vakarairai. Tamata lotu nikua sa lomana vakalevu ga na marau, sa lomani koya na Kalou vakalailai ga. Eda sa lotu tu ga vakarairai. Mera sa raici keda ga na tamata, o yau sa lotu tiko. Brother, vakacava iko? Sega, au set tu. Kalou raica tiko na tamata, na loma ni tamata. Kaya vei keda na Vakatakila na wase 21 tikina e 18. Vakasalataki keda tiko na italatala, vakasalataki keda tiko na dauvunau na tikina oqo. Kaya vaqo na tikina e 18, Vakatakila na wase 21. Au sa vakatakila vei ira na tamata kece ga era sa rogoca na vosa ni parofisai ni vola oqo. Kevaka e dua na tamata ena vakaikuritaka na veika oqo, ena vakaikuritaka vei koya na Kalou na mate ca sa volai tu ena ivola oqo. Ia kevaka sa dua na tamata sa kauta tani eso na vosa Ia kevaka sa dua na tamata sa kauta tani eso na vosa mai na ivola ni parofisai oqo, ena kauta tani na Kalou na nona ivotavota mai na kau ni bula, mai na koro savasava ka mai na veika tale ga sa volai tu ena ivola oqo. Ka ni lomani vei keda na bogi edaidai. Rogoca na ka kaya na Aisea na wase 58 tikina e 13. Kevaka ko na tarova na yavamu ena Siga Tabu. Kalou sa solia mai na nona Siga Tabu, solia vata tale ga mai na ivakarau ni kena maroroi kei na kena vakatabui na nona Siga Tabu. Kaya vaqo, kevaka ko na tarova na yavamu ena Siga Tabu, mo kakua ni cakava na ka ko sa vinakata ga ena noqu Siga Tabu. Ka sa vakatoka na Siga Tabu me ka e rekitaki. Na Siga Tabu sa nei Jiova, na siga me dokai ka dokai koya. Ka sega ni cakava kina na nomu cakacaka, se muria kina na ka ko sa vinakata ga, se vosa wale kina. Ko na qai rekitaki Jiova, ia kau na kauti iko mo lako voli ena veiyasana cecere kei vuravura, ka vakani iko ena ivotavota i Jekope na tamamu. Ni sa cavuta na ka oqo na gusu i Jiova. Kevaka, condition, if you keep my Sabbath, I will uplift you. Au na laveti kemudou cake, mo dou lako voli ena veiyasana cecere kece ga kei vuravura. Au na qai vakani kemudou na ivotavota i Jekope na tamamudou. Cava na ivotavota nei Jekope? Jekope na matanitu levu, na tamata rogo, ena levu na nomu kawa, era na tamata kaukauwa, era na tamata qaqa. Nanuma Jekope na vosa ni yalayala, bula tawamudu. Kevaka o talairawarawa. O, vei keda na bogi edaidai, wekani lomani, raica mada na veika sa vakarautaka tu na Kalou vei keda, kevaka eda talairawarawa vei koya. Vei keda na bogi nikua na Aisea na wase 56 tikina e 6. Ia ko ira na kai tani, o keda na kai matanitu isau. Ia ko ira na kai tani, me vaka sa kaya na iVola Tabu, kaya vaqo o Mosese vei ira na Isireli, taura tiko o koya na ivakarua ya, taura tiko o koya na ivunau, qai kaya vaqo o koya, raica ni sa na vakarau lako ena nodra vanua. Rogoca vakavinaka, o ira era sini qarava na Kalou, era sini kilai Jiova. Kemudou dou kilai Jiova, kemudou dou kila na Siga Tabu, dou maroroya. Ia ni dou sa lako, dou tovolea tale ga mo dou wasea me ra kila. Ia ni ra sa kila, ia ra sa lako mai, ra sa via mai qarava na Kalou qo. Rogoca na Aisea 56 tikina e 6. Ia ko ira na kai tani era sa torovi Jiova, me ra qaravi koya ka lomana na yaca i Jiova, me ra nona tamata, ka ra dui vakatabuya ena Siga Tabu, me kakua ni vakacacana, ka ra taura matua na noqu veiyalayalati. O ira tale ga na kai tani. Wekani lomani, kaya vei keda na tikina qori, ena tikina e 7: Kau na qai kauti ira mai ki na noqu ulunivanua tabu, ka vakamarautaki ira ena noqu vale ni masu, a nodra isoro kama kei na nodra imadrali. Ena vakadonui ena noqu icabocabo ni soro, ni na vakatokai na noqu vale me nodra vale ni masu na tamata kece ga. Ni da sa qarava na Kalou qo, rogoca vakavinaka na wekaqu. Ni o sa qarava na Kalou oqo, na Kalou oqo e tiko na nona lotu, na Kalou oqo e tiko na nona Siga Tabu. Na ikarua tale ga ni Kalou tiko ya, koya na turaga ni vuravura oqo, o koya e tiko na nona lotu, o koya tale ga tiko na nona Siga Tabu. Kakua ni o guilecava tiko ya. Sa vinakati me tukuni vei keda na itukutuku oqo, mo kila na ka dina, mo kila tale ga na ka lasu. Rau oqo rau lako vata tu ena bula oqo, ena vuravura oqo. Na dina kei na lasu. Na Siga Tabu dina kei na Siga Tabu lasu. Na ivunau dina, ko e taumudu. Era sa kaya ni sa boko. Kolosa 2:14, da sa mai rogoca. Sega, na ivunau e 10 taumudu. Na ivunau ga i Mosese sa mai lauvaku. Ia na ka dina. Isikeli na wase e 20, rogoca. Ka vaqoka vei keda na Isikeli na wase e 20, tikina e 11 kei na 12. Vosa tiko na Kalou me baleta na nona Siga Tabu. Mo rogoca, mo kila, meda rogoca, meda kila. Turaga kei na marama, ni Kalou o Jiova na Kalou eda qarava, kei Jisu Karisito na noda Turaga, na noda iVakabula, kei na noda na Kalou na Yalo Tabu, o koya na dau veivakacegui na vu ni ka dina, na kaukauwa, o ratou e dua tiko ga na nodratou Siga Tabu. E dua ga. Nikua sa levu na Siga Tabu. Ia rogoca na Isikeli na wase e 20, tikina e 11 kei na 12. Au a solia tale ga vei ira na noqu ivunau, ka vakatakila vei ira na noqu lewa. O koya ke cakava e dua na tamata ena bula kina. Ia kau a solia tale ga vei ira na noqu Siga Tabu, me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova sa vakatabui ira. O ira ga era vakatabuya, maroroya na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu Jiova na nomudou Kalou, kaya na tikina oqo, ira oqo na tamata vakatabui. They are a sanctified people. Era tamata vakatabui. Era tamata vakaturaga, era tamata vakalou. Tukuna tiko na iVola Tabu na bogi edaidai. Rogoca na tikina e 12. Ia kau a solia tale ga vei ira na noqu Siga Tabu, me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Na Siga Tabu duadua, na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, turaga kei na marama, e kilai kina se o cei na Kalou iko qarava tiko. Au kaya tiko vaqo, e levu na Siga Tabu sa tu nikua. Ia e dua ga na Siga Tabu e kilai kina ni o qarava tiko kina na Kalou bula. Oya na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga. Rogoca na tikina oqo. Tikina e 19 kei na 20. O i au ko Jiova na nomudou Kalou, mo dou muria na noqu vunau, mo dou vakabauta na noqu lewa ka cakava. Rogoca na tikina e 20. Mo dou vakatabuya na noqu Siga Tabu, ia oqo sa noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Ni o sa vakatabuya na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, iko kila tiko o cei na Kalou iko qarava tiko. Baleta na Kalou oqo e nona. Tukuna o koya, oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou. Au via kaya vei keda na bogi edaidai, rogoca vakavinaka na wekaqu. Na lotu o lotu tiko kina, na ivalavala ni lotu kei na sokalou o cakava tiko, kei na Siga Tabu o vakasigatabu tiko kina, e kilai kina se o cei vei rau na Kalou ya iko qarava tiko. Na Siga Tabu ena tukuna. Kaya na Kalou, na noqu Siga Tabu, noqu ivakatakilakila vei ira na noqu tamata. Nikua sa levu na Siga Tabu. Rogoca vakavinaka, na Kalou e dua ga. E dua ga na Siga Tabu. Ka koya ya na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. O ira kece ga era maroroya, era vakatabuya na ikavitu ni siga, kaya vaqo na tikina e ra, mo dou kila ni sa i au ko Jiova, o i au na nomudou Kalou. Kila na ivakatakilakila na sign, e? Na ivakatakilakila ya. Keda mani tu na gauna oqo da lako yani, turaga kei na marama. Levu na lotu tu nikua, da sa kaya kece ga ni ra lotu, era kaya kece ga ni ra lotu dina, era kaya kece ga ni tu vei ira na dina, era tu cake na kena italatala, era vunau, turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Na lotu dina. Ya na lotu e maroroya, e vakatabuya na Siga Tabu. Na ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu. Ya na ivakatakilakila ni lotu dina. Ke da vakasaqara nikua na lotu, sa levu na lotu nikua. Rauta ni 40,000 na veimataqali lotu. Lotu vaKarisito na denomination e vuravura edaidai. Era ka kece ga ni ra lotu dina. Era ka ni tu vei ira na ivakavuvuli, turaga kei na marama. Ia na lotu dina ni Kalou ena kilai mai na kena maroroi na nona Siga Tabu na Kalou. Vakasaqara na bogi nikua, na lotu e maroroya tiko na Siga Tabu na ikavitu ni siga. Baleta ya na nona lotu na Kalou. Ya na nona ivakatakilakila. Vei keda na bogi edaidai na veiwekani lomani. Ka vaqo ga vei keda na Luke na wase 4 tikina e 16. A sa yaco kina sa raici a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. O Jisu, turaga kei na marama, e ka vei keda. Nona mai bula vakatamata ena vuravura oqo. Baleta o koya ga ka veibuli tiko mai na ivakatekivu. Ia ni sa mai lia tamata ena vuravura oqo, qai kaya na iVola Tabu, ena nona bula taucoko, nona bula tiko na vuravura oqo, a sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina, ia me vaka na nona ivalavala sa curu ki na vale ni lotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. Jisu sa mai vakaraitaka vei keda, qo na Siga Tabu dina. Ia sa mai vakaraitaka o koya vei keda na Siga Tabu dina, a cava ga na vuna da sega ni muria? Kakua raici au sa laiva vei kemudou na ivakarau, ia dou muria na mawe ni yavaqu. Ia qai sega. Tikina e 31, na Luke tiko ga na wase 4. A sa lako sobu ki Kapenaumi, a koro mai Kalili, a sa vakatavuvuli ena veisiga ni vakacecegu. A ra sa kurabui sara ena nona ivakavuvuli, ni sa vosa ko koya ena kaukauwa vakai koya. Tukuna vei keda na tikina oqori, ena veiyasana na veikoro mai Kapenaumi e Kalili, Jisu ena veisiga ni vakacecegu kece sa dau vakatavuvuli ena nodra veivale ni lotu na tamata. Veisiga ni vakacecegu kece. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, sa da raica tiko na bogi nikua. Ia na siga cava sara mada na siga ni vakacecegu, talatala? Ni kaya tiko na siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga. Na siga cava sara mada qori? O ia na veiwekani, baleta na iVola Tabu e volai tiko ga kina matai ni siga, karua ni siga, katolu ni siga, kava, kalima ni siga, kaono ni siga, sa yaco mai na ikavitu ni siga, siga ni vakacecegu. Me na vakamacalataki mada vei keda se na siga cava na siga ni vakacecegu. Me da sa na raica na bogi edaidai, turaga kei na marama, na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, na siga cava ya? Ena Luke na wase 23, tikina e 50. Qo na siga, na gauna e mate kina ko Jisu, mai na gauna e mate kina ko Jisu. Sa rube tu qo o koya na kauveilatai. Na siga e mate kina, qai kaya na iVola Tabu, ka sa qai dua na tamata na yacana ko Josefa. Sa dua vei ira na mataveilewai, a tamata vinaka ka dodonu. A sa sega ni lomavata se cakacaka vata kei ira a kai Arimacea, e dua na nodra koro na kai Jutia. A sa waraka tale ga ko koya na matanitu ni Kalou. A sa lako ko koya oqo vei Pailato, ka kerea na yago i Jisu. A sa kevutaka sobu mai ka solega ena dua na isole lineni, ka vakotora ena dua na ibulubulu sa ta ena vatu. Sa sega ni vakotori kina e liu e dua. Ia sa siga vakarau, a sa roro mai na siga ni vakacecegu. Sa rube tu qo o Jisu ena kauveilatai na delana o Kalivari. Kaya na iVola Tabu, sa lako mai na turaga oqo, Josefa na kai Arimacea. Sa qai lako o koya vei Pailato me laki kerea na yagona. Baleta e sega ni kena ivalavala vei ira na Jiu me rube lili tu e dua ena kauveilatai ni sa roro mai na siga ni vakacecegu. Sa dodonu me kevutaki sobu. Kevaka e bula tiko, o koya me musulaki, me vakamatei. Oti sa qai biu sobu ni sa na mate me laki bulu. Ia kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, eda kila vakavinaka na iVola Tabu ni vakamacalataki Jisu. Ni sa yaco mai na gauna, na veiwekani lomani, sa mate kina na Turaga o Jisu. Sa raica Josefa na kai Arimacea, sa qai lako o koya lai kerea na yago i Jisu vei Pailato. Sa qai tala mai o Pailato e rua na sotia e tolu me ratou mai raica se sa mate dina na Turaga se sega. Kevaka e se bula, ia me musu. Baleta me lako na dra kei na wai, me mate vakatotolo me laki bulu. Qai kaya na iVola Tabu, sa roro tiko mai na siga ni vakacecegu. O koya e mate, ia sa siga vakarau. A sa roro mai na siga ni vakacecegu. Ia ni ratou sa lako mai, eratou sa mai raica vakavinaka, ratou sa qai raica na sotia ni o koya sa mate. Sa qai vakatarai me kevutaki sobu na yago i Jisu, ka sega ni musuki e dua na sui. E sega. Sa qai kevutaki sobu. Qai kaya na tikina 54, ia sa siga vakarau, a sa roro mai na siga ni vakacecegu. Eda na taroga na bogi edaidai, na siga cava sara mada na siga vakarau, na siga cava na siga ni vakacecegu? Baleta e kaya na iVola Tabu, sa siga vakarau, sa roro mai, sa toro voleka mai na siga vakarau, sa toro voleka mai na siga ni vakacecegu. E siga cava sara mada oqo? Vei keda na bogi edaidai eda kila vakavinaka. Eda dau vakananuma na siga ni mate. Eda kila vakavinaka. Ni ko Jisu, turaga kei na marama, eda vakananuma na siga ni mate, na Good Friday, oya na siga vakarau. O koya e mate bulu ena siga ni vakacecegu, oya na Saturday. Laki tu cake tale o koya ena imatai ni siga ni wiki, oya na Sunday. Rogoca vakavinaka, iko sega ni kunea na iVola Tabu na Monday, na Tuesday, na Wednesday, na Thursday, na Friday, na Saturday, na Sunday. E sega. E kau mai vei na yaca ya? Wekaqu lomani, a kau mai Roma, mai Papiloni. Na Sunday, na Monday, na Tuesday, na Wednesday, na Thursday, na Friday, na Saturday. Ya na nodra kalou na kai Papiloni. Nodra kalou na kai Roma. Nodra kalou na iceni. Era sa mai vakatokayacataka tiko ena siga, matai ni siga, karua ni siga. Baleta ni kalou levu na matanisiga, Sunday, first day of the week is they call Sunday. Sa qai tarava na vula, Moon's Day, ya na Monday. Sa qai lako sobu me yacova na Saturn's Day, ya na Saturday. But ia na Saturday, ya na siga vakacecegu ni ikavitu ni siga. Nanuma vakavinaka. Na iVola Tabu sega ni raica na veiyaca oya. Ya na yaca ya era vakatoka ira na kai Papiloni vata ira na kai Roma. Nikua o vuravura se dabe tu ga na system ni Roma. Time and calendar. 365 days in a year, 366 days in a leap year. Ya na gauna mai Roma, sega ni gauna vakaivola tabu. Vakaivola tabu, 60 ga na, io. 30 ga na siga, dua na vula. Dua na yabaki, vica? 360 days. Ia na gauna vakaRoma sa 365 days in a year, 366 days in a leap year. Vei keda tale ga turaga kei na marama, da vakayagataka tu qo na gauna. Na gauna vakaivola tabu, sunset to sunset. Sunset to sunset. Nikua sa sega, 12 midnight to 12 midnight. Ya na gauna vakaPapiloni, ya na gauna vakaRoma, e kau tu mai turaga kei na marama. Ya na vuna vei keda na bogi edaidai, levu sa vakasesei ena ka oya. Baleta e dua tiko ga na Siga Tabu. Nanuma tiko vakavinaka. Na siga ni vakacecegu, oya na ikavitu ni siga. Ena gauna nikua, na siga ni vakacecegu, oya na Saturday, na siga Vakarauwai. Na siga Vakarauwai, ya na Siga Tabu. Ya na siga ni vakacecegu. Raica na ka cakava o Roma, me veisautaka, me kakua ni biu kina na siga ni vakacecegu se Siga Tabu, sa qai biu kina na Saturday. It's a Sabbath day. It's the seventh day. Raica na ka cakava na tevoro. Koya e mate na siga Vakarau, Friday, sa roro mai na siga ni vakacecegu, ya na Saturday, Siga Tabu, qai tu cake o koya ena imatai ni siga ni wiki, first day of the week is Sunday. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, rogoca na Maciu, na wase 28, tikina e 18. A sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Qo na gauna sa tu cake tale kina o Jisu mai na mate. Sa qai vosa o koya vei iratou na nona tisaipeli ena drano na baravi mai Kalili. Sa qai kaya vaqo o koya, a sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. O koya mo dou qai lako, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece kau a vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. E vinakata na Kalou me vunautaki na dina oqo, na ka dina oqo, meda kila na tamata kece ga. Baleta eda sa bula na ivakataotioti ni gauna. Sa voleka ni sogo na katuba ni loloma. Sa voleka ni sogo na ivola, turaga kei na marama. Sa voleka ni lutu na mata e cavitu. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. Sa vinakata ko koya mo vakarau, mo kila na ka dina. Baleta na dina ga ena sereki iko. Sega tale ni dua. Qarauna vakavinaka na Siga Tabu ko vakasigatabu tiko kina na bogi nikua. Qarauna vakavinaka na lotu ko lotu tiko kina kei na ivalavala ni lotu ko cakava tiko. Qarauna vakavinaka baleta na dina duadua ga. Koya e veisereki, e veivakabulai. Sa kaya na Turaga, dou lako. Ka kece au tukuna vei kemudou, ka kece au sa vakavulici kemudou kina, na ka kece ga e dina dou vunautaka. Kaya koya, sa soli mai vei au na kaukauwa kece ga kei na lewa kece ga, na tikina e cake ya. All power and authority. Kaukauwa kece ga kei na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Sa solia mai vei au ko Tamaqu, au sa solia yani vei kemudou, dou lako ka vunautaka e vuravura taucoko. O ira era sa vakabauta, baleta era sa vakabauta na dina, na ka dina, era sa via bula, era sa digitaka, dou qai papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. O ia, turaga kei na marama, na Siga Tabu e sega ni veisau. Me tekivu mai vei Mosese, tekivu mai na ivakatekivu, me yacovi Mosese, Mosese me yacovi Jisu. Na Siga Tabu, turaga kei na marama, e sega vakadua ni se veisau. Baleta sa kaya oti na nona vosa, sa rawa ga ni takali o lomalagi kei vuravura, na noqu vosa ena sega vakadua ni takali. Ena sega. Wekaqu lomani, kevaka eda mani talaidredre kece na tamata meda kakua ni vakabauta na nona Siga Tabu, se da sa vinakata meda vakasigatabu ga na dua na Siga Tabu eda lewa, rogoca vakavinaka, na Kalou ena sega ni veisautaka na nona Siga Tabu. Kakua, sa rawa ga ni takali o lomalagi, vuravura, Kalou ena sega ni veisautaka na nona Siga Tabu. E se sega tu ga ni veisau na nona Siga Tabu. Ia nikua na tamata era sa kaya sa veisau na Siga Tabu. Qarauna vakavinaka na ivakavuvuli lasu. Era kaya sa boko na ivunau, sa lauvako, sa kauta tani sara ki na kauveilatai. Wekaqu lomani, e sega. Rogoca, na lesu tale mada i kea na Cakacaka na kena wase e 13. Qo sa mate oti ko Jisu. Sa mate oti ko koya, sa lako cake ki lomalagi, eratou sa tiko mai na iapositolo. Ena Cakacaka na wase e 13, tikina e 42 ki na 44. Ia ni ra sa curu tiko yani, era sa kerekere me vunautaki vei ira na vosa oqo ena siga ni vakacecegu sa tarava mai. Ia ni ra sa suka tani ko ira na soqoni vata, sa lewe vuqa na Jiu kei ira na tamata sa lotu vakaJiu, era sa muri Paula kei Panapasa. Erau sa vosa vei ira ka vakarota vei ira me ra taura deivaka na loloma ni Kalou. Ia ena siga ni vakacecegu sa muri, sa vo e lailai me oti kece ga na lewe ni koro, ni ra sa soqoni vata me rogoca na vosa ni Kalou. Jisu sa lako cake qo, sa tu mai lomalagi. Eratou sa tiko mai na iapositolo. Ena ivola ni Cakacaka, turaga kei na marama, eratou sa kau lotu. E dua ga na Siga Tabu e vakasigatabutaki tiko. E dua ga na Siga Tabu e vakatatabutaki tiko. Baleta kevaka sa veisau na Siga Tabu, ke sa volai i ke, meda raica, meda wilika. Ia sega. Rogoca tale qo e dua na tikina. Ena Cakacaka na wase e 16, tikina e 13. Ia ena siga ni vakacecegu keitou sa lako ki na ibili ni koro ena bati ni uciwai, ki na yasana keitou nanuma sa dau ia kina na lotu masumasu. Ka keitou sa tiko sobu ka vosa vei ira na yalewa era sa soqoni vata. Ena veisiga ni vakacecegu, o ira na marama oqo era dau tiko vakasoqoni vata, era sa dau lotu tiko ena dua na bati ni uciwai. E kaya vei keda na iVola Tabu, sa qai lako yani ko Paula vata kei Sailasa. Ratou sa lako yani me ra laki tiko tale ga vata kei ira na marama oqo ena vanua era dau lotu masumasu kina ena siga ni vakacecegu. Ya na Siga Tabu ni kavitu ni siga. O na veiwekani, ena Cakacaka na wase e 17, tikina e 1, kaya vaqo na kena rorogo: Ia ni ratou a lakovi Amifipoli kei Apolonia, eratou sa yaco ki Cesalonaika, a sa tu kina e dua na nodra vale ni lotu na kai Jutia. A sa curu kina vei ira ko Paula me vaka na nona ivalavala. Sa tolu na siga ni vakacecegu sa vakavulici ira kina mai na iVola Tabu. Io, turaga kei na marama, na Siga Tabu e sega ni veisau. Sa kaya vei keda na iVola Tabu na bogi edaidai, e sega. E sega ni veisautaka o Jisu me na kauveilatai. Eratou sega ni veisautaka tale ga na iapositolo. E sega. Ia ni sa laki tini na ivola, na iVola Tabu, na ivola ni Vakatakila, Na iotioti ni vola, ni vola ni Vakatakila, na Vakatakila na wase 1 na tikina e 10. Sa qai kaya vaqo, ke rau a tiko kei na Yalo Tabu ena siga ni Turaga, ia kau a rogoca e dakuqu na domo levu e vaka na davui. O Joni qo, o koya na daulomani. Turaga kei na marama, eda kila vakavinaka ni o koya a vesu, qai biu koya na yanuyanu ko Patimo. Sa laki tiko kina o koya. Sa balavu, sa dede na nona tiko. Ena dua na mataka caca. Ena mataka ni siga ni Turaga. Ya na Siga Tabu. Dabe toka o koya ni vakalidi maravu toka na matavura ni siga oya. Raica toka o koya qai lesu na nona vakanananu ena drano mai Kalili. Baleta na baravi oya, kaya vaqo o Jisu, o koya mo dou qai lako, ka mo dou kila au na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa raica toka o koya, qai lesu na nona vakanananu ena siga ya. Qai kaya vaqo o koya, isa na Turaga, ia kaya ko koya, au na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti. Dabe o koya, a qai raica toka, vakalomalomani koya o Joni. Qai kidacala, sa rogo e dua na vosa mai na dakuna qai kaya, Joni, kakua ni rere, o yau na Alifa kei na Omeka. Kakua ni rere, au tiko vata kei iko. Na luvequ, na Kalou tiko vata kei iko. Vei ga na vanua o tiko kina, nanuma vakavinaka. Ko iko e dua sa tiko i ke, sa vinakata mo digidigi mo muri Jisu ena bula oqo, o koya na tiko vata kei iko. Koya na maroroi iko ena nomu ilakolako kece ga. O io, vei keda na bogi edaidai, na siga ni Turaga, so na veimatalotu, so na veimata vakabauta era kaya, ia oqori na siga ni tucake tale. First day of the week. It's a Sunday. That's the Lord's day. Sega! A na ivakadewa cala. E sega ni vakaivolatabu. Na veiwekani lomani, rogoca na Maciu na wase 12, tikina e 18. Ni sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na cava? Na Luve ni tamata, o koya na nona siga ni vakacecegu. Na siga ni Turaga e cavuta oqo ko Joni, ya na Siga Tabu. Sega tale ni dua na siga e volai na iVola Tabu me siga ni Turaga, me siga ni vakacecegu. Ya na Siga Tabu duadua ga na ikavitu ni siga. O ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Me tekivu mai vei Atama na Veiyalayalati Makawa, vei Mosese, vei Jisu, ratou na tisaipeli 12, me yacovi keda edaidai, turaga kei na marama, na Siga Tabu e sega ni veisau. Sega vakadua ni veisau na Siga Tabu. Mai Iteni ki na Iteni Vou, e dua ga na Siga Tabu, na ikavitu ni siga. Na siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou, ni sa kaya o koya, na noqu Siga Tabu me vaka na noqu ivunau, ena tudei ga ka tawamudu. Aisea na wase 66, tikina e 22 kei na 23. Me vaka sa na tu e mataqu na lomalagi vou kei na vuravura vou kau sa cakava, sa kaya ko Jiova, ena tu vaka tale ga kina na nomudou kawa kei na yacamudou. Ia mai na vula e dua ka yacova na vula kadua, ka mai na Siga Tabu e dua ka yacova na Siga Tabu e dua, era na lako mai na tamata kece ga me ra mai cuva e mataqu, sa kaya ko Jiova. O na veiwekani lomani, ni sa kila tiko na siga na lako mai kina ko Jisu. E dina ga ni kaya vei keda na iVola Tabu, eda sega ni kila na siga kei na tiki ni siga ena lako mai kina ko koya. Ia na gauna ga eda sa kila. Kaya vei keda na Sakaraia oya, na wase e 10, wase e 14. Na vaqo o koya, na Turaga na nona lako mai, na lako tiko mai o koya ena dua na yakavi. Ena sega ni siga, ena sega ni bogi, ena lako mai o koya ni sa yakavi, ia ni sa yakavi sa qai rarama mai. O Jisu na lesu tiko mai, na lako tiko mai ena dua na yakavi ni Siga Tabu. Wekani lomani, vei keda na bogi ni siga edaidai, talei, talei na Kalou oqo. Sa kaya tiko vei keda, rogoca na Joni na wase e 10, tikina e 27, na luvequ. Sa rogoca na noqu vosa ko ira na noqu sipi. Ia kau sa kilai ira ka ra sa muri au. Ia kau sa solia vei ira na bula tawamudu. Ia era na sega sara ni rusa se dua e kaliraki ira mai na ligaqu. Jisu na noda ivakatawa na Kalou. O keda oqo na nona sipi, na qele ni sipi. Kaya vei keda na iVola Tabu, ia o ira wale ga na noqu sipi era sa rogoca na domoqu. Na luvequ, ena bogi ni siga edaidai sa noqu masu ena bogi nikua me vakalougatataki iko na Kalou ena bogi dai. Tukuna vaqo o koya, ni ko sa muri koya ena bogi nikua. Qai kaya vaqo o koya na tikina e 28. Ia kau sa solia vei ira na bula tawamudu. Ia era na sega sara ni rusa me se dua ena kaliraki ira mai na ligaqu. Joni na wase e 14, tikina e 15. Kaya vaqo vei keda na kena rorogo ena bogi nikua. Kaya na Turaga o Jisu, kevaka dou sa lomani au, dou muria, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Ena bogi ni siga edaidai na wekaqu lomani, isa na luvequ, Rogoca vakavinaka. O Jisu, kaya vei keda na iVola Tabu, ni sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, oya me solia na nona bula ena vukudra na wekana. O Jisu sa mai soli bula, sa mai solia na nona bula ena vukumu. Ni lomani iko, ni lomani au, ni lomani keda. Qai kaya koya vei keda na bogi nikua, na luvequ, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Na ivunau cava oqo? Na ivunau e 10. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. Ono na siga mo dau cakacaka kina. Kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga, sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, luvemu yalewa, nomu tamata, se nomu vada, se nomu vulagi, se nomu manumanu, sa tiko ena nomu lomanibai. Sa noqu masu ena bogi edaidai, na wekaqu, ena bogi nikua. Ni kaya na Turaga, na Vakatakila wase 22 tikina e 12, ka raica, Jisu sa voleka. Au sa lako kusarau mai. Sa tu ga vei au na ka meu na solia vei ira tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Au a rogoca ni kacivi au mai, au qai rogo yani. Luvequ mo lako ka kaya, sa volailai. Mo dou veivutuni, sa voleka mai. Sa voleka mai. Nona lesu mai meda veivutuni ka lesu vua vakabula ya. Dra ni Lami talei, niu a sereki, au vakabula na lokuyara veivakawelei ni kaci ko Jisu, ko qai wele voli ga. Ko sa vuki bera sa oti na kena gauna. Na veivutuni tinia na rusa. Sa voleka mai nona lesu mai meda veivutuni ka lesu vua vakabula ya. Dra ni Lami talei, niu a sereki, au vakabula. Sa voleka mai nona lesu mai. Meda veivutuni ka lesu vua. Vakabulai au, dra ni Lami talei. Niu a sereki, au vakabula. Niu a sereki, au vakabula. Niu a sereki, au vakabula. Nomuni dabedabe ga, kerea me bobo na matada, lolou na uluda. Meda sa qarava saka yani na Kalou ena masu. Io, meda sa masu. Raica kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Au na solia vua sa gumatua sara me tiko vata kei au ena noqu itikotiko vakaturaga, me vaka kau sa gumatua ka tiko sobu ena itikotiko vakaturaga nei Tamaqu. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Jisu, na neimami Kalou, na neimami Tui, na neimami Turaga, na neimami bete levu, na neimami dautataro, na neimami yalododonu, ni sa dabe ena liga imatau Tamamuni ena bogi edaidai. Keimami sa tacake yani vei kemuni, ka keimami sa toro doudou sara me keimami kaci, Apa, Tamaqu. Vinaka vakalevu, sa dina na nomuni vosa ni kaya, o yau ga na sala, o yau ga na vu ni dina, o yau ga na vu ni bula. Ena sega ni torovi Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu ga. Vinaka vakalevu na sere masu ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nodratou bula na cauravou ena bogi nikua, ena nodratou mai lagasere tiko ena sere ni sa laveti cake na Kalou, ni sa yalataka, kevaka dou sa laveti au cake mai vuravura, au na qai vakayarayarataki ira na tamata kece ga ki vei au. Vinaka vakalevu ena bogi edaidai, vinaka vakalevu na yalo ni vakarorogo. Keimami sa dabe ena bogi nikua, keimami vakarorogo vei kemuni na Kalou. Ni bera ni tekivutaki na soqoni oqo, keimami sa kaya, ni vosa na Kalou, keimami na vakarorogo tiko na nomuni tamata. Au sa masu. Masulaki ira na luvemuni era dabe tiko na loma ni vale vakacevaceva oqo na bogi nikua. O ira era duri tiko mai tautuba era vakarorogo, kei ira era vakarorogo tiko mai na loma ni koro, ira era vakarorogo tiko na veisalatu, ena veivanua cava ga era dabe kina ena yakavi edaidai. Vaka kina na nodra loma ni loqi tale ga na nodra loma ni vale. Era sa rogoca na itukutuku na bogi nikua ena biau livaliva oqo na Turaga. Sa masu vei kemuni na Kalou ni yalovinaka, ni vakadabera, ni vakatawana na nomuni vosa ena kena qele vinaka o ni sa vakarautaka ena bogi nikua. Me rawa ni tubu ka vua, me vua vakalevu, me 100 eso, 50 eso, me 30 eso. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala ni kaya, o ira era sa curu mai era na curu yani, era na kune kakana. Keimami sa cuva masu ena vakavinavinaka na Kalou. Keimami solia vei kemuni na vo ni neimami bula sa vo ni sa kila. Ni bera ni sogo na katuba ni loloma, keimami cuva masu ena vakabauta, keimami cuva masu ena vakararavi ka nuitaki kemuni, Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Vakabauta da lomavata me da vakavinavinakataka na Kalou. Da sa cavuta saka tiko ga na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni tukutuku matanidavui eda rogoca tiko ena bogi nikua. Kaya na Emosi wase 8, 11 na tikina, lako sobu. Raica, ena yaco na dausiga ena gauna mai muri. Era na via kana, sega ni via kana, se via gunu ena kakana, ena dausiga, ena vuku ni vosa ni Kalou. Na Same 128 tikina e 1, kaya vei keda na vosa ni Kalou: Jiova, ni kakua ni galuvi au. De ko ni galuvi au, au na qai tautauvata na tamata sa lako sobu ki na ibulubulu. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni vosa tiko vei iko, vosa tiko vei au, vosa tiko vei keda. E sega ni galuvi keda tiko na Kalou. Se vakaevei? Tukutuku matanidavui. Da vagolea cake na noda vakavinavinakataka na Kalou. Baleta se lomani iko tiko ga na Kalou. Roma wase 10 tikina 23. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, ena vakarorogo ena vosa ni Kalou. Na nomuni tiko ena bogi nikua e tarai cake tiko na nomuni vakabauta. Baleta da mai vakarorogo tiko ga vei Jisu na vu ni bula. Au tucake saka tiko meu cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni bula ni gone turaga na talatala. Talatala, keimami cavuta tiko na vakavinavinaka ena nomu bula, ena nomu wasea tiko na itukutuku vinaka vei keimami. Keimami marautaka. Sa neimami masu na Kalou ena vakalougatataka tiko na nomu bula kei na nomu vuvale. Au cavuta na vakavinavinaka vei kemuni neimami vulagi. Keitou marau na soqosoqo lotu e Vugalei ni rawa ni vakaio mo ni qai mai me rogoca na vosa ni Kalou. Sa neimami masu na Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula kei na nomuni vuvale. Tiko, kauta tale mai eso na mataka, tou na veitokani, da mai veitalanoataka na rarama i Jisu Karisito. Dua na duru lotu o Master Kami, o Master Tailasa, na turaga sa bale yani, koya e kaya vei au, Master, iko lotu tiko na siga Sade? Sabbath. Why settle for the better when the best is available? Ena vica na malanivosa ya, au sa cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni me yacova na bogi ni mataka, mo ni kalougata saka tiko, me sobuti kemuni na vakacegu kei na loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito.